Joto no lamchak sa wo, Rajaha ni Khupo channel dei khe ye, ha bagra miya wo phai ye souhphaimo ni dei yo, tini yo, Khumulwng hing ye naima zaga keha kthumnouh ktor wo joto jati no tini yo Khumulwng wo ha rimo ni keha lekha bai khe ye joto lugo proja ni buskang wo khe yaphaih ye yakmar ri ou. Aboro wo tini yo chini Bru ni ong ye mai yag sinai khe bangma NGO pho no tong ou. Are phi pho no tini yo boro ha bagra aro wo office rao je nangmo ni jora wo tang ye tongnaima hing ye boro wo khe ri yagmo khe Kaskaurai Porishod ni yak wo se tini yaphaih ri yag ou. Tini abo lekha ha ni allotment zaga hingmo distribute aboro baohmo wo khe Rai, tini yo Deboram Rai Bromnang, akhe Bromnang Kaskau brao ni yak wo khe yaphaih ri ha. Akhe tre tre jati pho no tini yo, Jamatia, Debbarma, Tripura, Halam, Molsom bodei rao no, joto no yaphaih ye ri yag ou. Aro bo ye tini chung si ya naima le, ha bagra omo dei khe ye tini yo Pradyot Bikram Kishore Manikya Reang bung kaham khe joto jati no pre ye toimo dei khe tini Tripurasa thangsa hingmo dei khe ye chung no ha official khe mani baoh panda wo tini Khumulwng wo joto ni sahka wo joto ni tuiphang jati ni leader, jati ni tuiphang tangphang rao ni yak wo tini abo lekha no yaphaih ye ri ha. Aboro tre mai yag singphi ou TTAADC ni tangphang tuiphang rao, bini tangsong pal rao boro mai yag singphai phi ou. Are bo ye bodei khe ye buskang wo pho no, samung kaham tang ye, tini yo jati boi jati boi ni leader kaham nai rao, jati bai jati pho no phehlai ya khe ye, samung kaham tang ye thanngnai jati no, romchroh ye tui anai ni baoh panda wo tini yo aro wo bo ha ri yagmo le tini yo keha jati ni office, keha jati ni mthohma ongmo dei khe ye abo office bera rao tangnai ni baoh panda wo tini yo ha bagra bai khe bodei yaphaih ye ri yagmo rao no khakchang khusi khe ye chung tongnai se, akhe khakchangmo pho no chung ma saphi ou. Ma hing khe asuh borsi gbangma lai ye thanngmo rao chung tini yo CPM pho ongthou, BJP pho no ongthou, chung bodei khe chung mai ya ongmo rao tini yo ha bagra ongmo dei khe ye chini, ha bagra Pradyot Bikram bung bai khe ye joto jati ni sahka wo bo lekha rao yaphaih ye ri yagmo baoh panda wo, bodei khe tre jati ni samung tangnai rao, akhe jati ni leader rao, akhe tuiphang rao kaham khe ye jati no tui ye, rol ye, mungnang saknang khe ye ongmai nai ni baoh panda wo, joto jati bai khe brom ri ye tuinai ni baoh panda wo, tini chini Rai Kaskau Porishod ni bsing yo pho, tini Rai Kaskau no pho chung si ye, brom ri ye tonglai mai nai ni baoh panda wo, buskang hing ya nai ni baoh panda wo chini jati no kchu khe kare ni baoh ye, joto bo video nai tongnai rao no khakchangmo yaphaih.